þrjú bankarán, engu stóli. Hvað erum við ekki að spotta þetta? Ég saknaði þín í dag. Það ekki gott. Langur dagur á skrifstofunni. Já, það var ekki ekkert ekki lítil saklu sporgleikun. Hello, Reykjavík. Rík, er hann komin heim? Það verða að hafa okkur á fíblum þetta. Sét ára hvernig. This is fun. Við erum með fullan völd, við verðum að byrja að rým! Halli minn, ef þessi springir ekki að fara drepa þig, þá ger ég það sjálf. Nema þú grút, stein, nögl, haldi kjafti. Þú brestu með puttan. Máta eiga þennan.